haste ganangoi sinijagoi tongnai eba Bharatiya Janata Party ni borom ganangjak Miss Patal Konna Jamatia no kami amchayo tongnai khoroksa busani sak chalai no eba khoroksa Minister of State ni ojamano khub sitra bai tei busabuti khana thoya kok buthai rok bai mujangjok ni faising khuk sitra khlai kok samani social media o tabuk expose unjak bomo haike boni khukti kok sitra tiklai mankhana eba bo bukha bai tini khoroksa Minister of State ni ojamano obo hai khuk sitra bai lachima singchake hinui mankhana tiprasa busa ongoi obo hai kheno tabuk kok sum kasai tongo tabuk sukjora boni mung tei kami kebo kaham kai saimaniako phiaba social media eba WhatsApp group rogo gobang kokno o video expose ongoi tongo phiaba tabuk je o borok social media o phainai sak no social media o phainai mosamjuk eba Minister of State ni khoroksa ojamano khuk sitra bai hinmani chajaklia eba selengmung kok thai rok bai hinmani tabu rutujagoi tongo boni kami tei boni mung sabo ongkha eba biang tong o borok tabuk chaitolaijak rutugoi tiklaina bagoi je borok khuk sitra bai muchangjuk no hinmani o borok no rutujagoi tongo hini koktoma kasai tongo Dio report asteni khora sabne patal ke ni ki korong sima hai ke bashi no puri thaske yong kolom sabne patal ke ni ki korong sima hai ke bashi no puri thaske yong kolom